Өктөөбүрүскэй нэһилиэгиттэн төрүттээх Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэрии сылларын кыттыылаахтарын, хорсун буойуннар көмүс фондаҕа хаалбыт ахтыыларын, Кыайыы туһугар бэйэлэрин сиэртибэлэммит патриоттуу модун санааларын, улуу тулуурдарын, олоххо дьулуурдарын, үтүөҕэ тардыһар инникигэ эрэллэрин үйэтитэн, кэнчээри ыччаттарын ахтыыларыттан, анал өйдөбүнньүк кинигэлэртэн таҥыллыбыт Өрөгөйдөөх Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө сырдык ааттара хаһан да умнуллубатын диэн анал биэриини саҕалыыбыт. Суостаах ыар сэрии сүрэҕи бобо тутар, өйү-санааны тууйар амырыын уораана ыаллар ааннарын аахтары кэриэтэ тоҥсуйбута. Үс уолаттарын тэҥинэн бастакы хомуурга атаара хаалбыт Никиппэрдээх уолаттара Гаврил, Филипп, Николай Аҕа дойду сэриитигэр хорсуннук сэриилэһэн, өлөр өлүүттэн халты туттаран төрөөбүт алаастарыгар эргиллибиттэрэ. Аҕатын туйаҕын хатаран туруу үлэһит, Горнай улууһун Бэрдиэстээн нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, аатырбыт каадырабай булчут, бөрөһүт Петр Николаевич Жирков төрөппүт аҕатын гвардия сержана буойун Николай Никифорович туһунан чугас дьонуттан истэн хаалбыт туохха да сыаналаммат илдьитин хараҕын харатын курдук харыстаан, олоҕун устатын тухары айылҕатын кытары ситимнии тутан, аҕатын сырдык кэриэһигэр аныыр ахтыытын илиибэр долгуйа тутан олороммун, аҕатын сырдык мөссүөнүн көрбөккө улааппыт оҕоҕо төһөлөөх күндү буоларын эппинэн-хааммынан сэрэйэн, хас биирдии киһи олоҕо хатыламмат айымньы суолун арыйабын. Мин аҕам Николай Никифорович Жирков Аҕа дойду сэриитигэр 1942 сыллаахха ыҥырыллан барбыта. Сэриигэ барыан иннинэ табаһыттаабыта. Холкуос үлэтин бу салаатыгар үрдүк ситиһиилэрин иһин норуот хаһаайыстыбатын сайдыытын бүтүн Хойуустааҕы быыстапкатыгар кыттар чиэскэ тиксибитэ. Москва куоракка быыстапкаҕа айаннаан иһэн сэрии саҕаланан төннөн кэлэн сэриигэ ыҥырыллыбыта. Калининскай фронт 319 стрелковай дивизиятин 96 гвардейскай полкатын састаабыгар сылдьан сэриилэспитэ. Өстөөх бөҕөргөтүллүбүт оборонатын көҥү көтүүгэ фашистар ылан олорбут куораттарын, дэриэбинэлэрин босхолооһуҥҥа кимэн киирии атаакаларыгар элбэхтик кыттыбыта. Рядовой саллааттан отделение командирыгар тиийэ үүммүтэ. Курсу бүтэрэн сержант званиеламмыта. Калининскай область Новосокольническэй оройуонун Киселевичи дэриэбинэ иһин кыргыһыыга 1944 сыллаахха тохсунньу 19 күнүгэр өллө диэн ийэбэр сурук кэлбитэ. Ити кэмҥэ младшай сержант эбит. Кини 1944 сыллаахха от ыйын 19 күнүгэр уҥа өттүгүн уонна уҥа атаҕын сототун уҥа өттүнээҕи былчыҥын өстөөх буулдьатыгар таптаран бааһырбыта. 3892 нүөмэрдээх эвакуационнай госпитальга сытан эмтэммитэ. Кини сэриилэспит Калининскай фрона 1944 сыллаахха от балаҕан ыйдарыгар Суборов диэн усулуобунайдык ааттаммыт Смоленскайдааҕы операцияҕа кыттыбыта. Алтынньыга Витебскай туһаайыытынан кимэн киириини саҕалаабыта. Итинэн ахсынньыга Калининскай уобалас сорҕотун, Смоленскай уобалас бүтүннүүтүн босхолоһууга актыыбынайдык кыргыспыта. 1944 сыллаахха үктэнэн баран Калининскай уобалаһы бүтүннүүтүн, Белоруссия сорҕотун кыргыһыы күүһүнэн босхолоспута. Ити сэриилэһии Багратион услуобунайдык ааттаммыт Белоруссиятааҕы операцияны ыытыыны олоххо киллэриигэ былааннаммыт. Хас да фронт түмсэн бииргэ кимэн киириитэ бэс ыйын 23 күнүгэр саҕаламмыта. Бу кыргыһыы от ыйын, атырдьах ыйын хабан уһаабыт хапсыһыыларыттан биирдэстэригэр аҕам бааһырбыта. Эмтэнэн үтүөрэн баран 1944 сыллаахха алтынньыга дойдутугар кэлбитэ. Фашистскай Германияны Кыайыы күнүн. тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин, холкуостар коллективтарын салайан көрсүбүтэ. Ыраах уһук нэһилиэккэ учаастактарынан бытанан олорор ыаллары түмэн, уопсай үөрүү өрөгөйүн үллэстибитэ. Бу кэнники сылларга саҥа технология сайдан, интернет ситимиттэн «Подвиг народа» диэн сайтан сиэннэрим элбэх аҕам туһунан матырыйаалы булан эрэллэр. Ол курдук, Арассыыйа кииннэммит архыыбыгар Министиэристибэ оборуонатын элбэх сэрии саҕанааҕы бирикээстэрин норуот көрүүтүгэр таһаарбыт эбит. Бу сайтка аҕабар «За отвагу» медаль биэрэргэ диэн приказ баарын сиэннэрим булбуттара. 1904 сыллаахха партия райкомун уурааҕынан аҕам бэрэссэдээтэлинэн ананан Өктөөбүрүскэй нэһилиэгиттэн дьонум көһөн кэлбиттэрэ. Первай Атамай нэһилиэгэр Үүнэр олох холкуоска бырабылыанньа бэрэссэдээтэлинэн үс сыл талыллан үлэлээбитэ. Николай Дмитриевич Павлов тыыл, үлэ бэтэрээнэ, Первай Атамайтан төрүттээх Одуну нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо кэпсииринэн, ол саҕана холкуос биригэдьииринэн, бэрэссэдээтэли холбуйааччынан үлэлээбит Үүнэр олох холкуос отучча чилиэннээҕэ. Сыл аайы 500 туонна оту оттуурбут, 56 туонна сиилэс угарбыт, 150 сүөһүнү көрөрбүт, 48 кыанар ынахтаах, 79 төбө сылгылаах этибит. Ону таһынан бурдук аһарбыт, биир сыл гааттан 17 сэнтиниэри ылбыппыт, хортуоппуй да бэркэ үүнэрэ диэн ахтара. Дьонум аччыгый сайылыгар икки күөлгэ олоро сылдьыбыттар. Ийэм субай сүөһү көрөрө, бииргэ төрөөбүт түөрт оҕо этибит. Аҕам биир саастаахпар бултуу сылдьан сааҕа дэҥнэнэн суох буолбута. Аҕам олоҕу, үлэни билэринэн, сахалыы өйүнэн, дьон кыһалҕатын дууһатынан өйдүүрүнэн уонна көмөтүнэн, сүбэтинэн дьону астыннарар салайааччы этэ диэн кырдьаҕастар кэпсииллэрэ. Ону тэҥэ аҕам ураты сөбүлүүр дьарыгынан булт буолара. Эт амсайбатахтара ырааппыт, ыарахан үлэҕэ баттана сылдьар дьоҥҥо холбоһук, дохуотун курдук биир да киһини, үлэһити, оҕону матарбакка бултаабыт тайаҕын бар дьонугар түҥэтэрэ. Ити туохха да тэҥнэммэт сэрии ыарахан күнүгэр-дьылыгар өйдөбүл буолбута. Киһи сыһыаныгар хаһан да умнуллубат үтүө санааны сахпыта. Бу күннэргэ диэри уостан түспэт норуот махталын ылар диэн уонна алгыс тылын аҕаҕыт курдук саха номоҕор кэрэ кэпсээнигэр сылдьар туһа дьоно буола сылдьыҥ, үүнүҥ-сайдыҥ, аҕаҕыт, эһээҕит бэртээхэй үтүө холобурун олоххо салҕаан, ылбаҕай майгылаах, аһыныгас, көмүскэс санаалаах, айыы алгыстаах дьоно буолуҥ диэн аҕам бииргэ төрөөбүт балтын Хака АССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитин, Үлэ Кыһыл Знамя уордьан кавалерын, биэс төгүл Саха АССР Үрдүкү Сэбиэтин депутатынан быыбардаммыт оройуон Сэбиэтин ситиһиилээхтик салайбыт Жиркова Дария Никифоровна туһунан кинигэҕэ Николай Павлов ахтыыта баар. Аҕам бэрэссэдээтэлинэн үлэлиир кэмигэр Үүнэр олох холкуоска биир да киһи аччыктаан олохтон туораабатаҕа. Эрэй бөҕөннөн сэрии сылларын ыарахаттарын туораан, тыыннаах хаалбыт дьон ахтыыларыттан ааҕабыт. Биир эмэ кырдьаҕас ыарыһах иэдэйээри гыннаҕына, холкуос кыра нуорматын бырабылыанньаҕа көрөн, аҕам үллэрэри ситиһэрэ, күүс-көмө буолара. Оччотооҕу кыһалҕалаах дойду валютатын кылааннаах түүлээх сонордьуттарыгар анаан Өктөөбүрүскэйтэн сүүрбэччэ табан аҕалан айааһаан биэрбитэ. Итинэн булчуттар ыырдара кэҥээн, бултара, астара эбиллиитигэр төһүү күүс буолбута. Аҕам айаны, кэлиини-барыыны сөбүлүүрэ. Дэлэҕэ да улуу сыһыыттан Бэрдистээххэ диэри күнү кыайбатынан сылдьан, араас тэрээһин боппуруостарын кэмигэр суһаллык быһаарсан иһиэ дуо. Улахан эдьиийим Кристина Николаевна Саха Республикатын социальнай сулууспатын туйгуна, гражданскай килбиэн хаһаайына, Абый улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Белай гора депутата, улуустар икки ардыларынааҕы кырдьаҕастар дьиэлэрин дириэктэринэн өр сылларга. үлэлээбитэ. Үс оҕо амарах ийэтэ, элбэх сиэн тапталлаах эбээтэ этэ. Убайым Уйбаан үлэ бэтэрээнэ, Абый улууһун биир бастыҥ булчута, балыксыта этэ. Эдьиийим Елена Николаевна тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, Абый улууһун бочуоттаах олохтооҕо, билигин Дьокуускай куоракка оҕолорун, сиэннэрин көрөн олорор. Онтон мин Бэрдьэстээх нэһилиэгэр кэргэмминээн Елена Михайловна Жирковалыын үс оҕону төрөтөн, аҕыс сиэннээх оҕо-уруу ортотугар этэҥҥэ олоробут диэн ахтыытын түмүктээбэккэ, кэнэҕэс ыччаттара эһээлэрин, хос эһээлэрин, хорсун буойун гвардия сержанын Николай Никифорович Жирков сырдык олоҕун чиэстээхтик тутан, үйэ-саас тухары суолдьут сулус оҥостон, эйэлээх олоҕу уһансыахтара, үүнэ, сайда туруохтара диэн сырдык санааннан аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри диибин. Ахтыыны биэрдэ хорсун буойун уола, Горнай улууһун Бэрдистээх нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ, аатырбыт кадровай булчут, бөрөһүт Петр Николаевич Жирков. Биэриини бэлэмнээтим Нина Сутакова. Сэриигэ барбытым, кыракый балаҕан дьиэбиттэн Ырахха диэритин кэтэһэн, турбута кырдьаҕас мин аҕам. Ырахха диэритин кэтэһэн, турбута кырдьаҕас мин аҕам. Мин мантан сэриигэ барбытым, оскуола чуораанын хаалларан, саас буолан чыычаахтаах чараным, сирэммит хатыҥым аннынан Саас буолан чыычаахтаах чараным.